nuestro. Ahí viene la pelota para Pavón. Domina el 7 de Boca. Marca Chirola Romero. Pelota al medio buscando la T. Mano, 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 Valinio. Casual las pelotas, Valinio. Mirá vos, mirá Cesar, hacer gol. Alexis Martinaria, queda el rebote. Era mano, Valinio, la recalcada concha de tu madre. Era mano, Valinio, la concha de tu madre, Valinio. Valinio, la puta madre que te parió. Valinio, hijo de puta. Ladrón, ladrón. Era mano, hijo de puta. Era mano, casual las pelotas, porque la pelota se iba para otro lado. Le rebota la mano y le queda a él. Le rebota la mano y le queda a él, porque la pelota iba para otro lado. ¡Balón, hijo de puta! ¡Ladrón! ¡Ladrón! ¡Gol de Boca, eh! ¡Gol de Boca y la recalcada concha de tu madre, Valinio! ¡Era mano! ¡Era mano! ¡Cayó en las pelotas! ¡Cayó en las pelotas! ¡Era mano, Valinio! Bueno, lo he dicho, ¿no? Tanto se quejaron, de estos proxenetas del fútbol, como son los dirigentes. Tanto se quejó el sorete, de Guillermo Barros Schelotto, que está donde quiere estar, porque la Gimnasia nunca lo quiso, lo echó siempre a Carrera encima, lo echó a Carrera el hijo de puta encima. Era mano, hijo de puta, porque la pelota iba para otro lado. La acomoda con la mano, no importa tres pelotas, si la tenía al lado del cuerpo, como sea, la acomoda con la mano. Le queda la pelota a él porque la acomoda con la mano. ¡Ladrón! Lo que decíamos, ¿no? Ahí está, lo dijimos en un principio, lo dijimos, en el comentario parcial, en el comentario previo, mejor dicho, Gimnasia tenía que luchar contra estos soretes que se creen los dueños del fútbol, que se creen los dueños de todo, que están llorando para entrar en una copa, que están chupándole la pija a quien sea para poder entrar en la copa. Ahí está, Gimnasia está pagando ese error, está pagando ese error por estos hijos de puta que se creen dirigentes del fútbol y quieren mandar al país. Gimnasia queda con 10 encima, Bolívar, sos un hijo de puta en la mano, porque la pelota iba para otro lado, me chupa huevos si era casual.